Haino hai border amchaio BSF tei smugglers rokni bisingo guli koklaimani patimungno rwgwi saka dukhu mankha khoroksa hamjwk. Patimung Kailashahar border amchaio paithago a hamjwkno twlangjakha hangkor sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktwi sal horo Kailashahar border amchaio BSF tei smugglers rokno guli khlaimani hwnwi. Patimung Kailashahar border amchaio paithago smugglers rok guli kogwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Phiyaba a patimungo saka dukhu mankha khoroksa nukhungni hamjwk. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok thangwi a saka dukhu manaino twlangjakha hangkor sakham nogo. Bureau Report, Chini Khorang.